Tua mi pawlkhat in hong theih lote, kei pen ka min Sasana, kei senior class om in ah, ken tuni short speech Judas hong hih ding. Jesu in nungzui 12te nei in ah, nungzui a khat pen Judas kici in ah, tua amah pen i main focus ding. Judas pen amah Pasian tawh kinai mahmah in amah, Judas in Pasian i sermon ngen teng aman za in ah, Pasian i miracle te ahi teng mu in. Judas pen amah nungzui taktak a pua a et dan ang a hiang amah a lungsim sungah nungzui taktak hi lo in ah, tua ken tua pen ci bang hang hiam cih leh Judas in na ahi Pasian kiang aman pen betray in ah, tua aman betray, aman, Judas in Jesu betray ta kei leh aman sum deih. Ciang, hih pen a kipatna pan a Judas pen chief priest te le chief priest te kiangah pai in ah aman, Judas in amau kiangah aman bang ngah ding, Judas in amau Jesu omna ngen a le. Ciang chief priest te in ah sum pia ding ci in ah, tua Judas in sum deih ciang aman he, Jesu omna hong ngen ning ei ci in ah, tua amau tua ci khit uh ciang, a pau khit uh ciang amau plan bawl in ah, tua plan uh pen amau Gethsemane garden a pai ding in ah, tua a pai ciang Judas in Pasian a pangah tawp ding in ah, tua a tawptawp pen, a tawpna pen Jesu ci in, tua kei leh chief priest te in ah amah kua Jesu thei lo ciang a, omdan, I mean, bang a, amah a etdan Jesu thei lo ciang a, tua amau hi ding a, tua amau Gethsemane garden a pai in ah a plan uh hi in ah. Ciang amau guard te in ah amau Pasian man in ah, tua a man khit ciangin, Judas in aman a feeling of guilt nei in ah, tua aman a hi ding, aman Pasian lak in sawm a hiang, a na khempeuh hi khit ciang aman la kik thei lo ciang amah give up ziau in ah, amah le amah kisat in ah, tua a kisat sangin Pasian kiang pai in ah mawhna maisak in a ci, tua aman ci lo ciang amah kisat ziau in ah. Ciang hih ken hih ka short speech te a choose tua kei leh tua haksatna i pai ciang life hong i utdan a om lo ciang a haksa ciang, tua danin ei le ei kihih lo de, kisat lo ding ah, Pasian kiang pai, Pasian kiang pai ding in ah, mawhna maw huhna cih ngen dingin tua ci nuam ing ei, lungdam.